Kristusmaase on simbole ühki mäge, vaid metsad lõputud ja laukasood, kuid siin rahvas teis on imeväge. Ja kummalised nende laululood, mis maase on, kord ööseb ära päeva, kord päev on nõnda pikk, et neelab üht moodi mõlemad mööda lähevad. Kui võõras puhkab kohalik, teeb tööd, mis maase on, kas tõesti ainult orjaks. Veel ainult kõlbab inimene siin. Ja kes selle valu ükskord kokku korjaks, et tuleks armastus ja lõpeks piin, mis ma vabadus on maasse kaevatud. Kus on siin õiglus, kus rahu kohus, kus õiglus otsima peaks vaevatud. Mis maase on, kas tuled siin on roostes, roostes häbi südametarind. Ma siit põgeneda võiksin lausa joostes, kuid miski hoiab tagasi veel mind. Mis ma see on, mis saab mind kinni hoida ja millega ta seda teeb? Ma ometigi endaga ta mind peab. Mis ma see on, kas suudan teda mõista? Mis ma see on, kas suudan enam olla temata? Saad lõputud ja laukasood, kui siin rahvas teis on imeväge. Ja kummalised nende laululood. Aitäh, Marta!